Thank you everyone for giving me the opportunity to speak today. I'm very happy to be here. 皆さん、今日は聞いていただいて本当にありがとうございます。今日は動物についての話ができて嬉しいです。I first came to the Sanfutsu about 4 years ago now, and I'm always impressed with the welcome and the kindness of the people in this town. So I want to thank you everyone for welcoming me again. 初めてサルフツ村に来たのは4年前で、毎回すごく温かい挨拶をしてくれて本当にありがとうございます。Every time I come, my understanding of Ito gets a little better, but for some reason my Japanese does not improve. 毎回来るときに、伊藤について、分かることがもっと深くなるんですけれど、日本語は逆にあまり分かりません。So just to introduce myself again, my name is Brian Coet. I work for the Wild Salmon Center. この方はブライアン・コエットさんで、ワイルドサーモンセンターで勤めています。The Wild Salmon Center is an international conservation organization based in Portland, Oregon. ワイルドサーモンセンターは、国際環境団体として、オレゴン、アメリカのオレゴン州で、にあります。So today I'm going to be talking a little bit about wild salmon ecosystems, conservation of wild salmon ecosystems, and sustainable development. 今日は、自然保護は、啓発方法としてお話をしたいと思います。And particularly I think how conservation of Ito is really an opportunity, and conservation of natural resources is an opportunity for the Sanfutsu. 特に、伊東を守ることと、自然資源を守ることは、サルフツ村にすごく大事なものです。So as you can see, this is a map of the North Pacific Rim. こちらの地図は、北環太平洋の地図です。Portland, Oregon is about here. そこはオレゴン州です。And I guess Sanfutsu is here. サルフツです。And you can see this, the dark area is the range of Pacific salmon. この暗いところで、太平洋にすごく似ているのがここにいます。There are a number of species of salmon, so this is kind of the general map. It's not just one species, but many species live in this region. お酒の種類がたくさんありますので、これは一つの種類だけで太平洋に住んでいるすべてのお酒の種類なんです。So what are salmon ecosystems? What are wild salmon ecosystems? 野生鮭の生態系で、これは何でしょうか。Well, they include the rivers, they include the lakes, estuaries, oceans, and forests. 川も池も、河口も海も森も入っています。
habitats that are included in the salmon ecosystem. すべての生息地が入っています。But one of the things I want to emphasize is that people are also part of the salmon ecosystem. でも、酒の生態系について、大切なのは酒だけでなく、その森だけでなく、人間もその大切な一部です。And people have a big influence about salmon ecosystems, a big influence on salmon ecosystems. で、人間の影響はとても大きいです。This is a wild salmon ecosystem from Alaska. ここはアラスカ州からの野生鮭の生態系です。Beautiful place. すごくきれいです。 This is wild salmon river in Russia's the Amur River. ここはアモール川、ロシアのアモール川になります。 This is a river in Khabarovsk province in Russia as well. この川もロシアのアバラスク地方にある川です。 This is a photo of a river in Kamchatka, or actually a lake called Kuril Lake in southern Kamchatka. この池は、南カムチャッカにあるウリル島というところです。 And this is a very important habitat for sockeye salmon from Kamchatka. ベニザケのためにここは、とても大切なところで、産卵することに対してとても大切です。 This is a tundra system in Koryak province in Russia. ここは、コリアク地方の、ザンドラです。 It's called the Utmuluk River. ウッドル川です。 This is a river in British Columbia called the Skeena. ここは、スキーナ川という